me ei ole alati tuokalaiset, mä ikkäkin vaan pelän kitsinkukaa. Me olemme enää kuin saakka tuokalaiset. Kum meistä pigem, olisiko lukenut? Kum meistä pigem koliks päivä pealt maal elama? No meillä rääkisimme sellest, mina koliks. Pigem jah sinä, aga ma olekski nõus ilmselt. Aga siis mina. Jah, sina. Kum meist pigem murraks uue aasta lubaduse esimesena? Ma üldiselt väga ei murra oma lubadusi. Ma ei tea, kuidas sinu on. Nagu, kui sa lubad esimesel jaanuaril, et sa enam iga päev pitsati söö, siis sa nagu pead seda lubadust. Jah. Ma võin lubas ikkast asja. No võibolla sa lihtsalt, jah, oled parem. See jääb viiki. Kumb meist pigem unustaks, kuhu auto parkis? Mul on juhtunud seda. Mul ei ole kunagi juhtunud. Mul on juhtunud. Ma olen lennujaamas. Ikkagi, seal on mitu korrust, siis ma ei mäleta, millise. Ei aru saada. Võib juhtuda. Aga sa seda tänavuse tõukirate ka, aga siis ei saagi auto puhul unustada. Jah. Õige. Panin ära mulle. Kummeist pigem saadaks restoranist toidu tagasi, kui midagi selle juures ei meeldi? No ma arvan kindlalt mina. Ma arvan ka. Sa julgud öelda? Ei, ma lihtsalt midi häirib väga sellised väiksed asjad. Kui oleks täitsa vale toit, siis ma saadaks tagasi, aga muidu pigem mitte. Nää. Kummeist pigem trennis treenerile vastu hakkaks? Jällegi. Mina väga ei hakka. Pole hakkanud enda arust. No ma ka ei hakka, aga ma arvan, võibolla ma ütleks varem lihtsalt, kui sina, kui midagi väga valesti on. Ütleks koos võibolla. Ja enne arustuks läbi oma vahel ja siis ütleks. Kummeist pigem teeks nalja, mille üle kõik naeravad? Ma olen mõlemad suht naljakud meel. Ma olen ka. Teiste olnud naljad, aga kõik naeravad. Mis sa naerad sul? Kumb meist pigem joonistaks pildi, mille eest keegi suure summa maksaks? No ma joonistan nagu 8-aastane umbes. Ma mõtlesin, et ma ei oska üldse joonistada. See läheb raskeks. Ja ma arvan, et sina ikkagi. Võibolla sul on... Ma lasen enda pildi ka äkki siia kuskile saata, et siis kõik näevad, kus ma joonistan. Et see on päris halb. Väga halb. Jah. Sina siis. Kumb meist pigem saadaks kogemata sõnumi valele inimesele? No ma üldiselt vaatan 3 korda enne üle, kui ma midagi saatma hakkan niimoodi, nii et... Ei tea. Ja mul on ka ikkagi juhtunud mõikust asja. Et paned kiiresti Tanel kurbas, aga tuleb Tanel sokku näiteks. No siis sina pigem. Kumb meist pigem unustaks inimese nime peale esmakohtumist? No ma unustan kõik nimet tavaselt kohe ära. Mul nagu on täiesti lootusetu. Kui jah, mul on ka... Kui mingi 4 inimest tutvustama ennast, ma võib ühe suuda meelde jätta. Viimase. Mul võib olla esimese, siis ma keskendun esimese nimele ja siis ülejand lihtsalt on täiesti lähevad mööda kõrvast. Jah. Jah, vastus. Kumb meist pigem teeks avalikus kohas midagi piinlikku? Mina. Siin on kõnud kurvas kinnalt, et piinlikud on. Nii, lähme edasi. Ei räägi sellest. Kumb meist pigem ütleks mõne halva sõna lapse ees? No... Pigem sina, mis sul lapsi isegi siin ütles midagi, ma kuulsin paar päeva tagasi. Ei, ma muidu ka ei ropenda, lihtsalt võibolla... Kui ma sinuga koos olen, siis ma pean ropendama. Ma huvitan. Ma pigem ütleks, et sina ropendad. Okei. Ei tähtsa ole. Sinu lapse ees. Kumb meist pigem tiimi kaaslaste saladus hoiab? Ma arvan, me ikkagi mõlemad hoiame hästi saladusi. Ma arvan, et meil ei olegi tiimis nimelt saladusi, mida ei tohi edasi rääkida äkki. Maal läks ujuma.
mis siin viimane on ? ei , teed viimane . kumb meist pigem valmistaks õhtusöögi , mis teistele muljet avaldab ? ja sulgudes on veel väga hea . aga kui ma pingutaks , ma suudaks teha mingi okei söögi , ma arvan . sa , kas sul on pelmeenid ja võiku ? ei , mul ikkagi mõned söögid oleks , mis võib-olla nagu avaldaks muljet , aga pigem ma ikkagi läheks mingi lihtsama , väga hea võileiva peale . no siis mina . Kumb meist pigem karuga kohtudes ellu jääks ? no , ma vastaks selle niimoodi , et ma pean ainult sinust kiirem olema . aga sa pole . pikas maas . karu väsib ära enne . pikas maas , ongi esimesed 50 meetrit . oleme nagu võrdsed ja siis ma lähen eest ära . siis sa jääd , saad surma . no okei , sina siis . jah . kõik või ?